Nursing porinamo chungoi tongnai joto class 12 pass khlaijak mare kising song kaham college te kaham course rokno porina bagai kaham kaisani koma angkha Guthomi School College of Nursing Karnataka hapangni gosumung manjak te RGUHH Karnataka State Nursing Council Bangalore and India Nursing Council New Delhi ni affiliation manja o college o tabuk admission talangjagoi tongo BSc Nursing, MSc Nursing, BSc Nursing te GNM Nursing o kaibri kursa tabok admission na harjagai tongo. Thinango nurse engai luko swai murunani bagai class sekheno o course no khlai mannai. Course rokni bisingo BSc Nursing khlainani bagai bisibrai. PBBSc Nursing ni bisik ni course. MSc Nursing bo basic ni course te GNM Nursing ni bagai basic thamono complete khlai manbainai course fee kisabano tongoi porinani te janani no khobai juda juda shape ka ham rejaknai taklaini admission engnai rokni bagai amono karibo ST SC te OBC rokni bagai hapangni stipend baino course khlai manbainai Guthomi School College of Nursing ni nikuma Shankaramot Road Mahalakshmipuram Layout Bangalore Haike tai tamono nursing tongsinai o kaham college o admission nawai poriwai langmani thinangno shnamnani bagai tabukno koktupai kurungbadi 8415095717 8837414216 Khumpui TV nai tongnai khajana takhukte bukhuk changno lamsago ang kishor o jorawo jeng phai sakwaijak matarbari ama tripura sundurini mandomnok bwskango omono gate mo hapani amani mandomnogo hapani o tino amano sing khulum laine te oro je mela rogungei tongmani ba busuk borok bang aboro bunarno phunongnani saitongnai naitongnai Khumpui TV ni bisingtei sing saimano corona bemarni baginai thanai bisiwo sing oro asu mela rogunglia pia taklai corona bemar yakkakmani yakulo na taklai sing oro mela haham dadomkhe sing nugui man khana norok nugui tongkhana kwbangma naithathok mela ba kwbangma borok oro phaijak te abo bai baksa oro kwbangma dofani borok ro phaijak te sana thangkangke o mela o tini rail cholinai tini to rail cholin tongo abo baksa thanglai chu khalaina bagine hopungai sa gari ni sep ni ব্যবস্থা tongo te mela o phainai ro kwbangma takhuk bukhuk song tongo oro mela o joto borok mela nainani hini phayo ba abo baksa ama sangotra mano khulumnani ba ama sangotra mani thani je ruai sannani ba kaham kurung tonani bagine boro kwbangma takhuk bukhuk song phayo mela sing saimano 1501 খ্রিস্টাব্দ o Maharaja Dharmanikko o ama tripurasunduri mondino changmani ojo abo naina kheke o je mura hai tomana abo kato hai sakao je mondir tangjaka abono karine sana thangake je o je mandobnok rajbari je diwali je Rajarongni Rajdhani ba Rajbari tongmani Udaipur je Jorakaisa Rajbari tongmani o Rajbari bai ungya hampano 4-5 kilometer hasalo o mandobnok amani mandobnok ba mondir Raja naikhanke bini Rajbari gana wono o mondino khalaima khumu tangima khumu phiaba orobo sini bobagra song ba rajarok obono o jagao borokni soi simung science no samunga phunangka o jaga bo science o jaga science no phunangka bahike phunangka abo angnong no sai khananai sing seimano sing bugol porpur sing saimano je korkot kranti rekha obo chini Tripura sakatei bo thangpaika sing saimano korkot kranti rekha o no naino agini borok sal thangmani tei
te te korkor kranti rekhano ni bisingtui no borok ajarawo saimano je bahake mol filjak mani ba tamo mol phaitong abro borok saimano ba sana thangkanke korkor kranti rekha je jaga kalayo a jagao satungo omahai jora kaisa phayo bisiwo afro sing salo basa kanka chini sakni je sampili sing nogo phia amhai din kaisa phayo je jarawo June July talrogo a jarawo korkor kranti rekha ni je rekhawo kalainai jaga rok khangkanke a jarawo aro sampili kalaya yani nung a jagao basa kanka a jarawo nung nini sampili nung nogya obahaino raja rongni aborongni je theory ba borongni soi simungni bisingte abon bagino rajbari ni chimi 4-5 kilometer hasalo o jagao mondir khalai jaka ba mutai mandop nok senam jaka padingke nok no phunungnai oro gobang ma naithotok gobang ma bui mayung rok paithok borokke musanai rok te abo bai baksa bising naithok takhuk bukhuk som naidi riang ni dera sokan laija ba joto phasing ke naithotok khunei mano chithijak lighting bai ke naithotok ke chithijak 100 ta ni sabe gobang LED light bai LED light bai ke mandop nongno chithijaka je chithimani bisingtei ajagao je lighting bai ama songotramani je mandop nongno naithotok khalai jaka nong na kan aman dom dong khang ke sana besung nai thotok borok kobang ma nai de ojarawo ojaga phaikang khangke sing kebono chejalaya amani thane phaikangke sing oro sanno amani thani sing hamkaraini ba bagri phaidi bukhuk jang boroni phaika singine khulumka bukhuk Diwali ni kali pujan khakam tai khulumung jafaro Khumpui TV ni ngai sing nor phunuk jagai tongo je ojarawo angke bukhuk noroke bukamini jongkhe longparani abo biangko kalai hiyo dom oro matar bari no hiyo oro gana wono gana ono ke bisi burung da phale bisi burung phayo aman jin para sing ke oro oh haise mane para nong kha jin oro jin bazar ta ke oro amani thani tamule sanka taklai ni Diwali wo ang to abo to san yang to Kristan si oh haise to phana mela wo phayo mela wo tongthawane gore wan phaila mo chini bubo gra song khalai kalang mani ama songotra mani mandap nokba ma phayo যোগাযোগ जों साफायो हुंखे बलि बुरि गो अरबो फाइगो जने बसि बरं से वाइसा फाइगो जंगे र बतिनि बुमाब्ले আমি জंने बसि वाइसा फाइयो केबा जने र फाइसे दर संखाइ फाइयो बलि र फाइयो के तादे मेला र के आनंद के गुराव फाइयो के तंजाव जंहाइ के जंगे र कासे नो कासे गाना होना ना गाड़ी भाड़ा र के 10 টাকা मारियो 10 টাকা के ताउ द फाइद्रो ना गुराव खा हाइ के गुराव खा बुखंने मुंखे आइनि बुमु के बिरतिरियां hai hai khulu kan nung bura Kristen na Hindu ki ane Kristen ya Hindu se bo ai ni sajo bo ka kaijang ke Kristen ma ni ka kaijang na sekang da Kristen to na kaijang man ya lo kaijang man ya ko mo kan nin chrai manai tam pai kan na belun pai ka ba nung nin mo buda tini pai oh nai thak suka
बेले बेले खोना हामबाय इनका सिन चेना लोग नायना बले नायो Khumpui TV joto nayo iya हामबाय aku dapat oke sungno ka ogarani no borok ojarawo naithato ke borok jespa nangtung jesa dormo pha nangtung phiaba kokung ka amani nok tangi phe tongnai besuk borok kubangma nainai di tabuk ojagawo borok bangmani tangi ke ojarawo aing thanani rejak yangi tongkhana te abo bai baksa oro montri okra bo mutai reman jagulo tabo bobo thana naikha abone bagine oro gathering ngi tongkha hani mano borok kubangma ojagrawo tabo je ama songatra mane nok hamani lamawo tabo ke hadi nai di busu borok kubangma Santona Chakma Montri Santona Chakma se bini gari se bosu motai rine nakhoro bo ojara oroni nakhorka joto montri rong no motai rog nan bagine phaileyo angke ojara wo nai di borok busu kobangma nasikre je ang cameraman no sanai sakan chimi phunung nam bagi borok busu kobangma tam này thì hai đại giang mang bữa sau rồi, good. Ojarawa sing phate amani noka nawa phaisa boika jeta nono samani sing jekok sai tongmani je oro amani mandom nok tangjangmani main karon ungkha je oro tangkhangke raja to ganawa phan bini rajbari gana phan tangma khamo tangi 4-5 kilometer hasalo tangphaike angkangke u korkot kranti rekhani bagine nungnai nai khangko omo haike no oro ama Tripureshwari ni mandobnok abo bai baksa thangkhangke ayango Kamakha mondir ekoi line no kalai hunai mano hinke sana thangkhangke amani nogo sung phaikangke amani nok tabo busung naithoto khechi thijak Diwali ni jorawo lighting bai khe naithoto khalai ti sajak o jorawo joto nasiri yango bui selfie bunalai tonglai photo buti salai tonglai amani nogo phaikangke sudu mat amano khulumna hane chimi phaya kaisa sriti kaisa tisaina rangna ni bagine amoni bagi bo photo rok buti salai mani nukjago te amani o manobnok busung naithoto khechi thijak Kaka Khumpui asuk original Khumpui ke si thija kata kalaini cameraman no sana khumrok no naithato ke phunung na bagine te ojorawo norong nugui tongo ama Tripureshwari ama songotramani nokni ama songotramani je nok je mandom nok obo je busung naithato ke ti sajaka Sungtini orang je purohit okra je chaudhuri okra bobai kok sai mangkha je honni 10ta ni jorawo nisi pujang nai te a jorawo nisi pujang nai afruno je oro je boli rejakmani thar jangmani misip rokno thar jangnai misip rokno thar mani oron bo kaisa kisa sitai kalai ba saimana ni nango humtai kalai ho je sung ukuluk phajing usuloi naisi kangkangke jepurun chimia oro motai rina ni chengkha jepurun chimia oro Maharaja Donnamaniko afro mandobnak tangkha afro bo Uttar Pradesh ni simi khorongoi pandeno oro tubai phaika pande title borok no ulo borok ni bongshador no tabo oro Chakraborty mungnawine title Chakraborty wa borok motai ri tong pia o Chakraborty Maharaja borok no upadhi mase koke agiwo je oro motai rejak mani bufurun chimi Diwali ni ter ngai phaika abo kuno chung sotik babe saime phana pia obonotine kabangma laibuma sikrung ro kabangma bora obonotine kabangma kok saman tongo
1900 খ্রিস্টাব্দ ni sa chekang ke oro mela angmani ka ke osti bisejon ba bekrang khimani ter hangara ni jora mela ango nei aboni yagulo 1900 খ্রিস্টাব্দ ni yagulo che oro Diwali jora wa mela ango te abo bai baksa te o jaga je mela angkang ke je Diwali ni jora ba age oro sabo o misib rokno boliri kangke 14 देवता नि खासी मतानि जे गाइलम तंगनाय र बरफ फाइने अरो बलिर फायो फियाबा 1980 नि जे किरिमा सिंसा पाति मुंनि यागुला बरफ अरो फाइलिया हांकांके अरोनि जे पूजा जे बलिर नाय र बरन बलिर इने आसु जति फाइमानि फियाबा आबनि यागुलो ताबो आमा नि निर्देश बायनो अंगनाय हायकेबा आमानि dagi mung sarato ungime amane dagi mung baina tabu khke haino hai je yang jolaya kamini kaisa kamini riang rongno tubuine o bolir jaga o riang kamini boro bisi burum phaina Diwali ni jara hke boro o misipno tharo ba boro oro boliru ama borong ni yakni boli naharo okok sajagi tong je ang chung borok bai bonor no malai rena ni chai tunai je nasing nai de oro news 24 ni adong ra borok selfie ti salai tong cameraman no sanai borok joto news 24 ni borok selfie ti salai tong borok nai thotoke borok bahaino jarao nai thotoke mutai renai ba amano buk barong nai rok to kobang mano borok tongo te ora sana thangangke kisa sekang je o jagao ama songotra mano surinani hine je pitra moyalni jamatia hodani taku buku sambara ora kirtan khalaika borok sudu Diwali simi phaya borok chaitra masni puila obo bora ora hodani phasinte bora ora mutai khalai phayo ba khulum layo Parisingen kolom kata ku norkai buroni Jungkain ka kuai ni asram bari kuai asram bari ni tamo bai phale ka jung gari bai phayo gari ka ora tongnai rokhe tini ora tongnai hora boli tong chini hora boli tongo bisi burum damai ke phai na taklai nda aja manusi tong ta korai ahin phayo aja takune mong milan devel ma takunu belbel ke hambai ke milan boke nini ma he an paribar se poribar da sun jaga thikna kai Channael school kai tini mata je sarkarni phasingti rok yang room rok tongo mane je tongnani jagao tola phasing senamjak tongma aro rok ke norong tongnani nok rok mali asu borok kobang ma borok kobang ma jaga malia tong yang rogo tongmon thang phaibe ke jung ro tung naikya mali angkai puron tong sineng khata amani thani ba te tama aman yakungko kalai tongmani na aw bela khana hambai ke norong no minora basa nei na bo basa baro bisi sanong ka khosam baga aw sacha so sanong ka aw jini amar mutai no jung bor khimna ba jung ro no tong sine hine tong laikata da bojana faile na ro jung dojono motorungo poribar kaisa hambai hengke o jara sing borok to khwaini simi phaimani hengke nai tong de soya oi nang phunung nai jeri Diwali ni special coverage Khumpui TV ni phajingte
Under the vision and leadership of the Honorable Prime Minister of India, Jal Jeevan Mission has been launched on 15th August. Villages, local communities, especially women, are encouraged to participate. Nai tong nai khabak takho tai bukok chuna hain hai lam sapiro dinini Diwali ni tiaro happy Diwali jotono Diwali ni khaka hamte hamja montai joton khulumong jafaro ojaro sum mela ni mandam nok buskango je digi tongo digi phasingo thangai tongo narong phuna ne digi phasing rogo je kollan digi tongo oro tabu kopulung bania khalainai rangni nok te buskango ngangke kacha police rok ni borni tongjangnai nok khne mano oro osthai babe sanam jaka o jaga bo kebo jodi hamya samung rok khalai kang kangke borok oro sobui ton phayo te abo bai baksa borok oro CC camera kobama thebajak tongo o mela bo borok watch tower bai bo naikol lui tongo te bahai ke je borok naisumui tong abo bai phari borok bai silaina ne chai to kana sabo tong phorok sabo oro officer no manjakho tumung jodi malai khang ke bo bai pok sanani sung chai tuk laiana melawo tam kri to melawo nai khang ke gobang ma manai ne tong cherai ni chimi aukra chimi pura joto ni bagino melawo nai to manai tongo obo melani je lama hne mano ja orobo bania ngai tongo o jaga bo tabu borok bang mane nadi gobang ma borok melawo phaijak bukhung nor bu kamini phai sana nailia paringke yang kurte naine melawo yang gote bo mela tongo borok kubang ma asake borok kubang ma usrebi paya sung ayang sai tulia sung thana takho khorak sama lai khapari puila no lamsago Khumpui tiwa takuk no khulumka happy Diwali nong no puja kani takuk angke go den bazar ni mane bisram den bazar ta bisram gonjoni bisi burung da phai ni takla nyu pas taklan pas phai ne bahai ma tongka tabe kaham no ma tongkha na to ang tabung pas ba nai to thambai phaisa ang phai ma bekra songai phayo ngai ani sinong ni bai phayo acha tak borok yang buskango ang bongno por ni thani thang tongta acha ke bugrok baruk kha baru kena pungus barong na kana punga barong na tine ai ne dini aine kena punga baru gunya kena punga thanai ta kuno mano sirok da do abo to ani bekra song sai mana ang bor bai tu bujang ma asak sai masu acha nim bekran paraka ani bekra baraka promono koro takung ne mungkin an bongko sukumar hamai takung hambai nong kai biang nih
Taku korak sampai Malaka. Rekor macam tu nang tam volunteer dah. Ongya. Ongya. Amung kata mo. Tripongkor Marak. Di bawah kemana kami ke? Gorji Potachora ni. Gorji Potishora. Potachora. Potachora. Busuk salah orang baik. Ini. Ada. Ada taku bani dol butong bani dol agno punuk. Dah sagar di. Sab fai nang dol har busuk tak. 10-15 জন 10-15 জন tamu baik file ni ro. Gari baik. Bisi salia na. Ada. Ada taku. Bisi salia. Gam. Bahai guri kah mela ro. Tabuk pai ka. Tahu dah file ro. Acha. Tini hapung tang na. Kenapa hungai thana? Wah. Enggak. Orang hapung hajar guri ni ain sini tini. Bah. Bela hamai happy Diwali. Sini channel naidi. Mungai. Sini channel Khumpui TV. Hambai. Engke jeng jara ho takuk mone babai kok salai ka. Engke orang tahu kebang ma bukuk sang betongo. Baru mela guri lain ni, hapung ain ni. Apa baik baksa kebang ma baru mela lain ni pai kebang ma baru aman ni thani. Bini mano siti payo ba bini suri mungno bini je suri mani no suri mungne bising ti nok kungne kaham hai kaba nok ni ham karai ni bagai ne je nok kungo je jengjalo kungi tamane katinan bagai amani thani payo ama sangat rama nunse chijanai nung no chuno katirne ojara norong nai tongo Khumpui TV ni bising ti Khumpui TV Khumpui TV ni bising te phari orang nong gat punung na je ama Tripureshwari mandir ni je tui phari orang nong punung nai sai tung na or jaga na tini buskanggo mongol aro tiung mani phari yang go nai busung nai chatok aro phia aro kebang ma borok jeti ke tuyo kalai atui Abone bagai ni rung rock ni ବ୍ୟବସ୍ଥା tonggo rung bai am tu nai tong jago nai chatok ke oro tui sajok jaka podo tui kesara podo bari tong mahai ngai tonggo belai nai chatok abo Gubernur naik angka apa foto bubar hai ngai tonggo foto bubar tiya bari tong mahai kubui foto bubar hai albot kubang ma ama kolan diki hinjago ke tebo no phunungnan chai tungnai yang buskango angka ama Tripureshwari ni mandir ba mandop no aro chungto saimana aro kasing rok tonggo abo bai baksa oro ini to bor ase bor kubang ma arong no sarana bagi rejakya te abo bai baksa taklai mom rok phanangna rejakya tangai ke mom phanaka ke thorok nangai mana abo no bagi mom rok phanangna rejakya ngai norok nai tongo jara wo Khumpui TV bisingte norok dadak sidake nugui tongo tini Diwali mela wa busu borok kebang ma phai narong nugui tongo asa kebang ma borok yang amani mandir mandop nok light washa kecak washa kormo apa varieties color ngo angke khabang takhu tai bukok songno Diwali ni tero tini ni bagai asnung situ jatana kaham tong de tai ojarawa ama sanggal tramano sing khulumung te ruai sane tini bagai asung ting jatana khulumka